Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Luka gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Topa Pasian aw, na tungah minthanna om ta hen. Tua khit ciangin Jesu paikhia a, Levi kici siadong siadongpa siadonna zumah tu-in a om a mu hi. Jesu in ama kiangah, "Ka nung hong zui in," a cih ciangin, amah in dingin a neihsa khempeuh nusia a, a nung a zui hi. Tua lai-ah amaute tawh an nei-in a tukhawm siadongte le midang tampi zong a om uh hi. Farisee-te le Lai Siangtho siamte in a nungzuite kiangah, "Note in bang hangin siadongte le mawhneite tawh an nekhawm, tui dawnkhawm na hi uh hiam?" ci-in a phunsan uh hi. Jesu in, "Cidamte in siavuan kisam lo uh a, cinate bekin a kisam uh hi. Midiktatte a sam dingin hong pai ka hi kei a, mawhneite a kisik kik nadingin a hong pai ka hi hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. I nu i pa, i unau, i sanggamte, tua ciangah upna tawh Topa Jesu si le sa siangthumpi i nekpihte, bek tham lo-in ah i veng i paam, i naseppih, i lawm i gual, tawpna mi, midangte i muhdan le i setsan dan tungtawnin ah mi pawlkhat pen khuamial sungah om tawh kibang, ahih kei leh mi pawlkhat pen mittaw tawh kibang hi ci. A nu a pa ahi zongin, a zi a ta ahi zongin, a unau ahi zongin, a upna sungah zong Topa Jesu si le sa siangthumpi a nekpihte ahi zongin, midangte a naseppih, a lawm a gual ahi zongin, a veng a paamte tawh ahi zongin, tuate tawh a kithuahna, a kihona, tuate tawh a kisetsanna mi pawlkhatte pen khuavak sungah om tawh kibang hi ci. Bangin kilamdangsak hiam cih leh, amah le amah a kizahtak Pasian tanu tapa hi ing ci-a, Khristu Topa tungtawna gupkhiatna thupha a sangah a nuntakpih, a upna a nuntakpihte in ama kipan mi khempeuh pen Pasian tanu tapa, Khristu Topa i sisan tawh gupkhiatna thupha a ngah a sangte, tua ahih manin zahtakin thusimin ama sanga thanem zawte itin hehpihna pia uh ahih manin ah khuavak sungah omte tawh kibang uh hi ci. Tuni Lai Siangtho masa sungah eite in ah tua bangin ah za hi hang. Eite khat ciat i i hihna, eite khat ciat i lungsim ah i hihna tawh kisai i theih dan, eite khat ciat i lungsim sunga a om i hihna tawh kisai thu le late hangin ah mi pawlkhat pen khuamial sungah om tawh kibang, ahih kei leh mittaw tawh kibang hi ci. Ena mi pawlkhatte ahih leh khuavak sungah om, khuavak tawh a tangkhawmte tawh kibang uh hi ci-in ah kamsangpa in ah tuni Lai Siangtho masa tungtawnin ah hong pulak ciangin eite khat ciat i hihna khuavak sungah a om hiam, khuamial sungah a om hiam cih ngaihsut ding Pasian kammal hoih mahmah tuni-in ah eite in ah za hi hang. Hua hun sung ahih manin ah, hua hun sungin ah bang hi ding ka hiam i theih kei leh, tuni a Lai Siangtho masa in ah hong theisak nuam, hong zasak nuam ahi hi. Hih hua hun sungin kei a dingin ah hih ding bang om hiam? Hih hua hun sung ken bang sem leng Paska pawi limtakin ah bawl thei ding ka hiam ci-in ah lunggulhna le deihna i neih leh, tuni a Lai Siangtho masa sim kikkik leng nakpi takin ah ei a dingin ah kilamdanna, hoihna, phatna tampi tak hong piang ding ahi hi. Tuni Lai Siangtho masa i deihna, Lai Siangtho masa tungtawnin kamsangpa Isaiah in ah eite khat ciat i hihna en kik a, khuavak tate i hi hiam, khuamial sungah a om tawh kibang i hi hiam, ahih kei leh mittaw tawh kibang i hi hiam cih pen ei le ei tuni-in ah kimu kik, i kitheih kikna tawh hih hua hun sungin kei a dingin ah Topa Jesu pen kua hiam? Tuni lungdamna Lai Siangtho sungah, cinate in siavuan kisam uh hi. Midiktatte a sam dingin hong pai ka hi kei a, mawhneite a kisik kik nadingin hong pai ka hi hi, ci. Topa Jesu eite kiangah hong paina, Topa Jesu in eite hong sapna pen mawhnei mi i hih manin ah hong sam ahi. Hong samin aman bang hi hiam cih leh, amah tawh hong kilawmtasak, amah tawh hong kikhawlsak, amah tawh kilawmtatna, amah tawh kikholhna, Pasian kammalte ngaihna, Lai Siangtho kammalte simna, upna tawh kisai laibu laikungte simin, thu le late ngai-in i om tak ciangin ah Topa Jesu tawh kikhawl, Topa Jesu tawh a kithuah, Topa Jesu tawh a kilawmta kici. Tua bangin ah Topa Jesu tawh kikhawl a, kithuah a, i kilawmtat tak ciang Topa Jesu in ah ama kiang pan siangthona, ei a dingin ahih leh mawhmaina, Topa Jesu in ah i lungsim sung hong siangthosakin, i ngaihsutnate hong puahsakin, hong siangthosakin, ama nungzuipi hong suaksak hi. Tuni-in ah tua pen siahdong Levi a kici, tuapa Topa Jesu in ah amah a zum ah tu-a nasem kim lai, Topa Jesu in ah ka nung hong zui in ci-in ah sam hi. Hih siahdongpa in zong pen Topa Jesu sapna a zak phetin ah ding pai-in, a nasep teng nusia-in Topa Jesu nung zui pai hi. Hih siahdongpa i a chin hi. A nasep teng nusia lianga bang hanga Topa Jesu nung zui ngam hiam? A nasep khempeuh nusia ngama bang hanga Topa Jesu sapna sang ngam hiam? Hih siahdongpa in ah amah le amah kithei mahmah, amah le amah kitel mahmah. Mawhnei mi ahih lam, mi gina lo ahih lam, a veng a pamte i lipkhap ahih lam, mite in ah amah lawm dinga a deih loh lam, veng dinga a deih loh lam, kuaman amah kithuahpih dinga a deih loh lam, a nasep a silbawlte hang ahih manin, a nasep a silbawl a cih pen a nuntakna ahi hi. A lipkhaphuai ama nuntakna, a kihuai ama nuntakna, aman tel mahmah, thei mahmah ahih manin ah, Topa Jesu in ah thakhat thu-in ka nung hong zui in a cih ciangin ah, hangsan takin a nasep a silbawl, a nuntakna, mawhna sunga a omna a nuntakna, mite i lipkhap ahihna a nuntakna, mite i deih loh mawhna sunga a omna a nuntakna, thakhat thu-in ah paikhia ngamin, nusia ngama Topa Jesu nung thakhat thu-in ah zui hi. Tuni-in ah ute naute, nang le kei hih Levi bangin thakhat thu-in Topa Jesu hong sapna i mang ngam hiam? I sem ngam hiam? I man ngam kei a, i set ngam kei leh, a dikah piatana pen bang hiam cih leh, ei le ei mawhnei mi i hih lam thei lo i hih manin ah mawhmaina i kisap lam zong phawk lo ding hi hang. Tua ahih manin khuamial sungah om gegu, khuamial ah i om lam mangngilh ta. Mawhna sungah om pen mawhna sungah om banga kingaihsun lo kha. Ei le ei, ei tumtaka a hoih mahmah kituat lel, ei le ei tumtaka mihoih banga kingaihsun lel i hihna tawh Topa Jesu in sapna pen kisang zo lo thei, kisang nuam lo thei, kisang ngam lo thei hi ci. Tua ahih manin Luka Lai Siangtho gelh panah hih Levi a kici siadongpa a zum ah tu-in ah a buai mahmah hih pa pen Topa Jesu in ah ka nung hong zui in ci-in ah a sap phetin a sep khempeuh, a neihsa khempeuh nusia in Topa Jesu nung a zui hi ci-in ah tuni Lai Siangtho kammal eite in ah i zak tak ciang Luka Lai Siangtho gelh panah hong theisak nop pen eite khat ciat i a ci ni, mi hong theihpih sang ei le i kitheih ding thupi zaw hi. Kei tu laitak ka cidamna bangci hiam? Ka pumpi cidamna bangci, ka kha cidamna bangci, ka lungsim a ci a dam hiam? Mi hong theih ding sangin ei le ei kithei a, ka pumpi a cidam nangin ah bangci leng hoih ding hiam? Ka kha a cidam nadingin ah bangci leng hoih ding hiam? Ka lungsim a cidam nang koici leng hoih ding hiam? I lunghimawh ding, i buaipih ding pen tua hi zaw hi. Mite in kei hong koici mu hiam? Mite in kei hong koici satsan hiam? Mite in kei hong koici bawl hiam? Mi muhna, mi theihna pen thupi masa loin, a manpha zong hi loin ah, a thupi penpen zong hi nai lo hi. Eite khat ciat khat ciat in ei le ei kithei a, kei ka pumpi a ci a dam takpi hiam? Ka kha a cidam takpi mah hiam? Ka lungsim a cidam takpi mah hiam? Tuni-in ah ei le ei ki-en ngam a, kisit ngam lehang, Topa Jesu in ah tuni-in na pumpi damlohna, na kha damlohna, na lungsim damlohna teng hong na vaksak ding, hong siansuah ding, hong hoihsak ding, hong thahatsak ding Topa Jesu in ah ka nung hong zui in ci-in ah eite mawhnei mi Levi a sam mah bangin eite khat ciat Khristu Topa in ah siavuanpa dinmun ah hong omin eite pen cina luna dinmun ah i om lam hong musak a, kisik kik ding mawhneite a sam dinga hong pai hi a cih mah bangin, mawhnei mi eite khat ciat in tuni-in ka pumpi a dam takpi hiam, ka kha a dam takpi hiam, ka lungsim a gina takpi hiam? Limtakin ah i upna tawh en kik a, khuamial sungah i omna pan khuavak a deih ngam, khuamial sungah i omna pan khuavak sungah a lut ngam i hih zawh nang, khuavak ahi Topa Jesu in ah siavuanpa dinmun ah eite amah hong samin hong zawnin, i natna i satnate hong velsakin, hong bawlsakin, damna hong pia nuampa Khristu Topa hih hun sungin ah limtakin ah sang a, ama sungah cidamna siangthonate i neih zawh nadingin ah hanciam ni.